Tere tulemast minu YouTube kanalile, minu nimi on Pavel ja täna meil on väga põnev teema. Nimelt, kõigepealt ma tahaks küsida, et kui sa teed puutööd kaasaegsete tööriistadega, kasutad ülafreesi, lihvimismasinaid, elektrikäsihöövleid, kas sa vahepeal mõtled, kuidas seda kõike tegid meie esivanemad? Mina näiteks olen väga palju mõelnud ja mul on hästi palju küsimusi. Ja suht hiljuti ma sain tuttavaks Meelisega. Tere Meelis! Tere Pavel! Ja see mees tegeleb vanat viisi puutööga, teab palju rääkida ja täna me kasutame seda juhust ja ma püüan küsida võimalikult palju, et oleks ka nende seas teie küsimused. Meelis, sa sattusid Saaremaale ja liigud siis ametikooli. Mis sa teed seal? Täna ma olen selline kuri onu, kes võtab vastu mööblirestauraatorite eksamit, ehk siis lähen vaatan, mis Saaremaa ametikoolis, kuidas õpetatakse mööblirestauraatorid. No loodame, et sa oled mõõdukalt range. Ikka. Aga ütle, kes sa ise oled, kuidas sa ennast ise tutvustaksid, kuidas sina oled puutööga seotud? Nüüd oli kohe mitu küsimust, aga ma arvan, et ma nimetaks ennast puukäsitööliseks. Ma tean, et mõne inimese jaoks on selline kummaline, kes on selline puukäsitööline, et puu küll ja käsitööline ka, aga puukäsitööline. Tegelikult ongi puukäsitööline, et siis see, kes töötleb puitu käsitsi. Õppinud olen tisleriks Tartu 16. kutsekeskkoolis. Eluaeg on mind puutöö saatnud. 25 aastat olen olnud, üle 25 aasta olnud mööblirestauraator, aga ja nüüd juba 12 aastat olen siis huvitub täiega mind see rahvapärane puutööndus ja puidu käsitsi töötlemine. Ja me panime tähele, et sul on isegi auto peal kirjutatud rahvapärane puutööndus. Ja, et see on väga huvitav. Aga ütle palun seda, et kuidas üldse võib armastada sellist tööd, selles mõttes, et see on nii töömahukas, niivõrd suured seal, kuidas öelda, oskused ja see kõik on nii palju nüansse, et kuidas see pakkuda rõõmu? Miks mina alustasin sellest, võib-olla nii on lihtsam vastata, on see, et kui ma nägin, olles tisler olnud ja kui mind õpetati tisleri ametit kutsekas ja mina alustasin tisleriks õppimisega ikkagi käsitööriistadega ja meil oli siis preemiaks see, et kui me oskasime seal raamsaaga saagida ja hööveldada ja tappe teha, siis meister ütles, et siis saate preemiaks minna masinate taga. Siis praegu inimene läheb poodi ilma mingisugust oskuseta, ostab lihtsalt endale töökoja täie tööriistasid ja siis hakkab mõtlema, mis sellega teha hakkab. See võib natukene liiga julmalt öeldud, aga põhimõtteliselt. Ja isegi mitte see ei ole probleem, vaid pigem see, et see käeline oskus on täiesti taandarenenud ja eriti veel meeste hulgas, palun vabandust, ja eriti puukäsitööliste hulgas, sest et kõik need seadmed ja tehnoloogia, mis on sellesse maailma sisse tulnud, on lükanud väga-väga kaugele meie elementaarsed käsitööoskused. Et me oskame terasid vahetada, me oskame pinke seadistada, liivapaberit, me teame sellest terade maailmast, liivapaberite maailmast, mis liivapaber millisele puidule, mismoodi. Aga kui sa näitad, annad tavalise sae kätte, kirve kätte, et nii ole mees tee nüüd seesama asi kirvega, nagu me esivanemad tegid, siis ei osata. See on see kurb asi. Minu arust sa praegu puudutasidki seda hästi põnevat teemat, sest minu jaoks olen niimoodi praeguseks hetkeks aru saanud seda käsi töö külge seda puutööres, et tegelikult see on eeskätt oskus kasutada oma kätt. Just. Ja see kõik tööriist, mis meil siin on, see ongi lihtsalt käes abivahend. Just, et meie käsi ei ole seadistusvahend, vaid meie käsi on tööriist. Just, et minu arust see on üks väga põnev asi ja just see hakkama saamise rõõm, eks ole, et sa oled väga sügavas kontaktis nii selle tööriistaga, materjaliga ja sa pead tundma oluliselt rohkem asju, eks ole. Just. Aga alustame meie sellest ajaloolisest momendist, et ütle palun, kuidas välja nägi üldse siuke puutöömeistri töökoja sisu või ütleme kõige kaugemad ajad siuksed puutööriistad?
ma arvan, et see kivikirves oli tal kõige esimene puutööriist. Ja see oligi puutööriist, jah? Ma arvan küll, jah, ta tegi kõike sellega, tappis nii-öelda mammutit või nülgis hüljest või lõi nii-öelda mingisuguse väga primitiivse küna sellest samast, kui kannatas lüüa. Et tulles jälle see tööriista juurde tagasi, on see, mis mind nagu esivanemate tarkuse juures meeldib, on üks asi see käeline oskus. Teine asi ongi see, et sa oskad nagu materjali kasutada ja kasutada materjali vastavalt nagu tööriistadel, et meil mõeldakse tihtilugu, jälle ma tulen tänapäeva, aga ma rohkem arvan tänapäevast ennem räägi, et meil mõeldakse nagu masin ennem välja ja siis hakatakse vaatama, mis sellega teha saab. Et vanasti minust käis vastupidi, et vaadati, mis vaja oli teha ja tähendab tarbeese ja siis vaadati, või tähendab, ühesõnaga see tarbeese ja tööriist arenesid nagu päriselt koos. Et vot ja siis ma päris vanu tööriistasid ei oskagi sulle öelda, aga ma arvan, et ma räägiks sellest, mida see talumees ja mitte olles puutöömeister tegelikult igapäeva asjade valmistamiseks kasutas, sest talus iga talumees pidi hakkama saama enamik asjadega, mis tal vaja oli. Luba ma korra küsin sellest, mis sa mainisid, vaata sa ütlesid, et kõigepealt oli nagu siuke, materjali tundmine. Kas ma olen õigesti aru saanud, süvendades selles, mis sa mainisid, et tegelikult mees vaatas pakku otsa ja ütles, mis sellest on mõistlik teha just selle süü pärast või mingi keerukuse või lihtsalt vaadatigi, kuhu näiteks puit kaasa mängib, siis see läheb sealt kuskil selle vankriratta või mingisugust detaili või mööblisse või näiteks kas ta on sellise mängimisega, kalduvusega mängida kuskile poole või lõikamise seisukohalt, vot see süü jookseb, et ta lihtsalt paneb selle sinna kõrvale, vot seda ma kasutan selle jaoks, kui mul tuleb veel siuke asi või. Et kogu aeg oli see, et hinnati seda puidu enda iseärasusi. Just, see oligi nagu põhiline ja see sõna lõikamine nagu sae mõttes, kaasaja mõttes on üldse tegelikult väga-väga hiline inimkäsitöö ajaloos, see käsitöö ajalugu, kus inimene hakkas nii-öelda käsitsi tööriista tegema, või tähendab esemeid tegema, on ikka väga viimane ots, ehk siis siin 100 aastat tagasi ka väga paljud mehed veel ei lõiganud, vaid lõhestasid ja tahusid ja vessid ja tegid selliseid asju, aga saag oli ikkagi siin 20. sajandi alguses veel osades talumajapidamistes ikkagi selline tööriist, mida vähe kasutati. Põhiline tööriist oli kirves. Kas siin on väga asjakohane öelda, siin enda jutust tuleb välja tegelikult siuke oletus või arvamus, et paralleelselt eksisteeris, ütleme niimoodi, väga lihtne puidu töötlemise viis ja vahendid ja ka arenes, ütleme, kogu aeg olid kaasaegsed ja primitiivsed lahendused. Ja jõukamas, kuskil töökojas või jõukamas kohas olid seal metall, on ju, saed, asjad, karastatud, kvaliteet. Kuskil olid võib-olla paigad, kus oli leivanumber, Rootsi, Saksa või kuskil meistrid. Ja isegi Venemaal. Isegi Venemaal. On ikkagi puukäsitöö palju kordi nagu arenenum, otses heas mõttes kui ka halvas mõttes on nagu hoopis teistmoodi ja palju rikkalikum, et tulles selle primitiivsuse juurde tagasi, et meil see nii-öelda see päris orjuse aeg, kus siis mõis surus nii-öelda sunnitööle mõisapõldudel on nii-öelda kurb meenutada, aga teistpidi käsitöönduslikus mõttes, mitte töönduslikud, vaid käsitöö mõttes on ta nagu väga hea aeg olnud. Mitte aeg, vaid mitte hea aeg, see ei ole nagu hea väljend, vaid pigem see, et tänu sellele on see käsitöö oskus meie esiisades säilis edasi. Ja ta säilis veel pikka aega, sest et need kandid, kus talupoeg sai kiiresti nagu mitte rikastuda, aga endale soetada korralikumaid tööriistu, siis seal järjest kiiremini hakkas see käsitöö oskus nii-öelda kaugenema, sest et seadmed võtsid väga paljud ära ja pluss veel materjali tunnetus. Meil, kes me istusime veel piltikult ja otseselt öeldes kasepaku peal, kui siin mujal Euroopas juba istuti tooli peal, see jälle tingis selle, et me oskasime. Rokoko ja barokk. Ja, et seal olid juba keerulisemad tööriistad ja keerulisemad võtted, siis me ikka lõhestasime, painutasime. Et need on paralleelselt siis niisugused asjad, eks? Jah, no see ongi see
jah, et see käeline oskus on kuidagi seotud selle elu kvaliteediga. No, mugavused, rikkus, see kõik on ju see... Mida rikkam ühiskond, seda vaesem on käsitööoskus. Sa pead silmas tänapäeva? Ka tänapäeval, ehk siis ka need primitiivkultuurid, kes ikkagi ei saa endale lubada iga liigutuse jaoks tööriista, siis teevadki väga palju võtteid ikkagi ühe tööriistaga, siis neil on ikka see käsitööskus palju rohkem arenenud, siin vaata Afrikat või Aasiat või siis, et meil hoitakse seda asja kunstlikult, sealkandis on ta nagu suhteliselt, ta on küll arenenud vähe, võib-olla mõnes nende elu lahutamatu osa, just sellepärast, et neil pole varianti. Just, et nad on sajandeid niimoodi teinud ja nad teevad senimaani, võib-olla panevad teesärki. Vahele siis, kui sa hakkasid rääkima, mida talupoeg siis tegi, mis tööriistadega? No põhiline tööriist, mis mind, kui sa ennem küsisid, miks mulle meeldib, siis see on ka üks põhjus, et tööriist kui ise, aga see, et milliste tööriistadega tehti ja kui palju neid tööriistasid oli. Ja mind üllataski see, et kui ma sinna maailma nii-öelda sisse sukeldusin uurimaks, siis milliste tööriistadega tehti, siis ega neid tööriistu ei olnudki palju. Tegelikult oli kõige lihtsam, no siin on küll kaasaegne nuga ikkagi, aga ka kaasaja mõistes täiesti lihtne nuga. See on su enda nuga. Just. Et tavaline vestmisnuga, mis nii-öelda karjapoisile isa tegi esimeseks nii-öelda karjasepäevaks, tavaliselt kingiti sellisel nii-öelda mitte selline päris jünglasele, vaid juba natukene suuremale, aga meie mõistes ikka täiesti lapsele, selline 5-6-aastasel kingiti juba pussnuga pihku ja sellega ta pidi hakkama siis ennast päris kaitsma mitte, aga juba käsitööd tegema. Nuga, kõige lihtsam, siis loomulikult kirves, mul ei ole siin sellist vanaaegset kirvest, aga kirves on kirves. Väga huvitava käepidemaga kirves oli. Jaa, näed. Kas on enda tehtud käepidema? Ei, ma olen ise teinud ka käepidemeid, aga kuna õnneks on olemas ka meil siin lähedal ja näiteks Skandinaavias sellised väga head traditsiooniliste kirveste valmistajad. Näitame operaatorile ka. Et siis ja nad tulevadki väga hästi varestatuna, siis ma ei pea neid varetama. Luba ma küsin, kirves on teatud mõõdus kerge ja siuke lühike. Mida see võimaldab? Et tema löök on siuke kergem, eks ei lõhu nii kõvasti. Ja kirves peab olema selline, et kui sa nüüd tööd tegema hakkad, et sa jõuaksid ikkagi pikalt aga tööd teha. Et see pigem on selline matkakirves ja nii-öelda naiste ja laste kirves. Et kui nüüd tulla nüüd töötubade juurde ja töötegemise juurde, siis et kui on vaja ikkagi siin tunde kirvega tahuda, et sa siis suudaksid ikkagi seda kirvest liigutada. Aha, et sealt tekkis üleliigne kaal võiks sealt puududa. Ja ühe käe kirves, kahe käe kirves. Kahega kirves on ikkagi raskem ja suurem. Palgitahumise kirved ja raiumiskirved on suured. Lõikakirved, nii-öelda peentahumise kirved on väiksemad, ehk siis see tagab. Põhimõtteliselt on ikkagi küsimus kaalus. Et sa pead suutma ikkagi seda kirvest käsitleda, et sa võid ju tahta igasugust suurt kirvest, kui sa ikka jõuad, jõuad 3 löökid ära teha ja siis hakkad ähkima, siis ei ole sellel mõtet seda suurelt. Aga kus oli see koht, et kus nuga pandi taskusse ja võeti kirves, kui puutöö juures? Ma vastan hoopis niimoodi, et kui ma käest on küsitud, et kui sa läksid üksikule saarele, see selline klassikaline küsimus ja saad võtta nüüd ühe tööriista kaasa, et milline see tööriist on, siis ma isegi mõtle, see on kirves. Ehk siis nuga ei ole vaja. Ehk siis tegelikult... Ta poleks vaja, aga kui ei ole valikut. Jah, kui ei ole valikut, siis ma saan kirvega ikkagi enamik asju ära teha. Noaga mul jääb ikka väga palju asju tegemata. Et kirves on tegelikult võib-olla inimkonna... Esimene. Nuga. Ikkagi nuga on ikkagi selline juba kirvejääk või ütleme, et kirvest tuletatud mingisugune. Eks ta paralleelselt muidugi arenes, aga jah, et... Ja see on huvitav tähelepanek, jah. Ja tööriistadest tulles siis, kui sa küsisid enne vaata, mis tööriistad on ju, siis nuga, kirves, mõni peitel, saarlastamispöitel või kuidas nad hääldasid. Jah, siin see... et siin putkservaga või käepidemaga peitel, mõni neid, ehk siis augu raiumiseks on vaja ikkagi mingisugust peitlit. Ja siis on siis sellised juba liimeister, mis on tegelikult See tundub juba sepatöö juba vist. See on sepatöö. See on hästi tihe, maks. Ja see on juba päev näid ja siin peaks metall tavaliselt, see on asendatav vist see siin, jah?
jään vastuse võlgu. Vist ei ole. Ei ole, ei asendatav on ikkagi, aga... Ma olen näinud selliseid asju, kus on veel siin selle käepidema otsas siuke rõngas needitud, et ta laiali ei läheks, siis siin on näha, et on peksa saanud kõvasti. Jah, siin ei ole ühtegi, aga siin on üks väga ilus sellest maarjakasest pea on ka peitlil. See on just see mõte, et ta salmiline puu. Väga kõvasti see. Just, eks tegelikult asendab seda sama rõngast, jah, sest rõngast tuli siis, kui hakati metalliga või selle sama kirvesilmaga ja väga jõuliselt peksma nii-öelda peitlit, et siis panti see sinna otsa, et see lõhki läheks. Ilmselt peab mainima ka seda, et see metalli see ajalugu on vist ka otseselt seotud selle puutöö asjaga, et need on vist käsikäes. No eks kõik on käsikäes, eks ole? Noh, siin väidetavalt see sama tööriist, mis mul käes on, see liimeister, 2 teraga nuga. Et see tõenäoliselt on arenenud ju mõõgast ja mis on üsnagi loogiline, et teed talle 2 tera või tähendab 2 käepidet ja siis saad nii-öelda 2 käega tõmmata. Et see on voolimise jaoks. Just, ja koorimine tänapäevalgi kasutatakse. Jah, väga palgi koorimisel just. See on väga mugav ja siis sellega sa saad anda kuju või voolida või siluda ja... Siluda, kuju anda just täpselt, et kas on palgi omad, on suuremad, mööbli omad väiksemad. Muide, ma soovin mainida eraldi, et tänased tööriistad on toonud siia Erki Vohu, et tema õlg on tunda sellel videol. Suur tänu, Erki, et sa tõid neid näidata ja aitäh sulle, et sa kogusid seda. Väga hinge kogu. Ja Meelis on siia toonud ka enda asja. Mõned, jah. Et aitäh sulle. Me tutvustame sinu siis kogutud asju edasi. Et see oli siis... Liimeister. Just. Aga kui me nüüd kaasame siia, mis asju nad tegid? Kui niimoodi ütleme, mis ülesanded need lahendasid? Kes tööriistad või... Koos nende tööriistadega, miks neid selliseid tööriistu vahel ja mida nad tegid? Pingid, söögilauad? Kõik tarberiistad alates sõna otseses mõttes lusikast kuni vankrini välja, kuni ehituseni välja, et kõik oli, meil oli ju ajaloolased on nimetanud 19. sajandi keskpaigani ajastut, puuajastuks, ehk siis talupidamises. Valdavalt kõik asjad tehti puidust, kui oli vaja seal midagi kinnitada või kinnitada metalliga, siis minti kohaliku sepa juurde, lasti nii-öelda kas siis vits või nael või mingisugune hing teha metallist, kui ei olnud võimalik puidust lahendada, kas siis vastupidamise mõttes või mingil muul põhjusel. Üldjuhul lahendati puidust. Et põhimõtteliselt siis, kui oligi ülesanne teha võimalus ainult teha kõik puidust, siis ilmselt areneski igasugune seal lahendus, jah? Just. Kuidas teha seal, see on nagu kiviaeg, vaata, kui on ainult kivi ja mingisugune seal, kivi, see aamer siis tehtigi, kõik on ju. Täpselt. Ja praegu meil ka ei mahu pähe, kuidas see kõik tehti. Ja minu see väide, see talupoja tarkus ongi täpselt iseloomustab seda ajastut, ehk siis talupoja tarkus, ehk siis see nutikus lahendada asju oma käepäraste vahenditega, mitte minnes poodi ja mitte minnes nii-öelda kogu aeg ainult mingi targema koolitustele, vaid et nii nagu tal see endal tarkus oli, niimoodi ta seda lahendas ja kes rohkem nutikam ja targem oli sellel nii-öelda erinevaid tarbesemeid ka oli ja tehnilisi lahendusi. Ja ilmselt oli see siuke pärimuslik, see edasi antav kogemusnõustamine. Täpselt, kui sa ikkagi näed, kui suurt vaeva läheb mingi tehnoloogia või mingi nõksu õppimine ja kui sa ikkagi vähegi oma lapsi või lähikondseid armastad, siis ikka annad seda tarkuse edasi. Mul tuleb endal meelde seda, et lapsepõlves ma olen kasvanud sovhoosis, et kui käisime karjas, siis olid noad kaasas ja vitstest ja igasuguseid asju tehti seal. Korve ja... Just, ja korve ja punumisi oli kõik, et... Pajuviled. Minu arust see on väga kasulik, kui laps saab oma kätt õppida kasutama erineval moel. Me mainisime siin lusikat. Millega lusikat tehti? Lusikas oli põhimõtteliselt täpselt sama nuga, lihtsalt talumees läks sepa juurde, ütles, et ole hea,
tõmbada korra kuumaks, noh, ma piltlikult kujutan ette seda protsessi ja painutada natukene kõveraks, et ma saan lusikal selle õõnsuse seest tühjaks võtta, sest täiesti tavalise noaga on ka põhimõtteliselt võimalik, ehk siis sa paned sinna selle kulbi ossa, paned söetüki, puhud peale, lased söetükil sinna sisse põletada, kaabid puhtaks, paned jälle põleva söetüki peale, on ka võimalik niimoodi õõnestada ja niimoodi tehti ka kausse ja ahah, et tehti lihtsalt see põletamistehnikaga ja ainult kaapimisega, et kumerotsaga nuga täiesti võimalik söögikõlbulik, ka supi söömiseks kõlbulik lusikas valmistada, ilma et sul üldse midagi rohkemat vaja on. Vaata kui huvitav, seda ma ei ole kuulnud, et see on siuke põletustehnika jälle seesama looduse ja enda nutikuse ära kasutamine. Jah, see on praegu oli täitsa uudis, jah. See kõlab väga loogiliselt ja võib-olla see ka kujunes hästi loomulikult. Muidugi, aga see kujuneski vastavalt vajadusele, ehk siis kus olid ikkagi vaja, oli mingi leent kuskilt kätte saada, sul ei olnud, siis sa hakkasid mõtlema, kuidas sa saad selle lohu sinna puutüki sisse, pilpa sisse. Aga mida, ütleme niimoodi, talumees lihtsalt, no ilmselt oskas ise teha ja mida pidi tegema, noh, siuke puutöömeister. Kui me räägime, et see läks sepa juurde, aga kas külas või kuskil kogukondades oli ka konkreetselt oma puutöömeister või iga talu tegi endale seal vankritele kõik asjad ise või see oli ikkagi kuskil oli piir, et lusikaga said ise hakkama, on ju, ei läinud seal selle puutöömeistri juurde, aga näiteks seal ämbr teha vee jaoks ja seal mingisugused pingid, asjad, et kuidas sellega? No ikka on, meie perekonnanimed, mis on veel mõned säilinud, näitavad ka nii-öelda selle spetsialiseerumisi ja seal Tündersepp, Rattasepp, Lusiksepp on ka kusjuures kummaline. Aga et mängi mõtlema, et tahtsin öelda, et peaaegu, et no Lusikseppa nagu ei ole, aga ma ei tea, kas päriselt ka muidugi on, see tuli praegu mul filmist Lusiksepp. Võib-olla oli ta päriselt ka olemas. Aga noh, tegelikult ikkagi keerulisemad asjad. Laudnõud olid vähe keerulisemad, kindlasti painutatud asjad, need olid väga spetsiifilised ja keerulisemad. Just need vakad, sõelad, just sõelad-sarjad olid hästi keerulised. Jah, see on ka uskumatu tegelikult, kui sa vaatad, kõik oli lihtne, aga tegelikult, et mõista selle materjali omadusi, siis vist aurutamine ja seal kõik oli, eks ole. Ja olles ise nagu need kõik need asjad läbi teinud ja katsetanud, proovinud, siis võib-olla see, mitte isegi see oskamatus ei olnud nagu võib-olla see nii suur probleem, et nüüd talumees ei osanud seda, vaid pigem oli see, et selleks kulunud aeg oli tal niivõrd kallilt käes, et ta lihtsalt ta pigem rügas siis põldu või tegi midagi, mida ta palju paremini oskas, kui see, et ta hakkas raiskama nüüd ühe sarja või sõela peale meeletult aega, sest see nõuab lihtsalt aega. Et see ongi see jaotatud töö ja spetsialiseerumine põhimõtteliselt. Kogukondades on see ka loomulik struktureerimine. Et noh, Rattasepp on selline, kes vankrirattaid tegi, sellel oli tõesti vaja väga palju erinevaid nagu spetsiifilisi rakiseid, et seda talumees ise. Aga loogad, lihtsamad painutamised, mööblitükid, üldjuhul sai ikkagi iga talumees mööblitükiga hakkama, kui ta tahtis seal pulmadeks mingit ilusamat kirstu, siis see läks kirstutegi, noh, nii-öelda riidekirstu tegi. Jah, seda kasutatakse erinevad asjade, sõltub kontekstist. Aga põhimõtteliselt ju me peame sellega ka ju nõustama, et tegelikult nii nagu praegu vastavalt iga mehe kuidas öelda, võimekusele olid ka asjade kvaliteet ja süvenemise ulatus on asjadest, et just. Siis olid ka vähem andekamad, rohkem andekamad. Mõnel oli loomulikust intelligentsist teha kõik ja ta tegi, on ju, mõnel vähem ja see nii oligi. Täpselt. Aga mul tekkis praegu siuke mõte, mul tuli meelde, et üks esimesi just tänu selle mehaanikale, et ei olnud elektriga, treipink vändaga. Vaata nagu see õmblusmasinad on, kuidas puutöös üldse, sa ütlesid neid sööginõusid või neid lauatarvikud? Esimesed ikka õõnestati, nii nagu ma mainisin selle lihtsalt, jah. Aga kuna vibutreipink on juba inimkonna ajaloos 3000-4000 aastat vana. Saad sa aru? Uskumatu on ju. Ja meile, ma arvan, ta tuli ikkagi ka suhteliselt kiiresti, sest noh,
treimist kui sellist protsessi vajavad väga paljud erinevad käsitöölised. Just keraamika, nii-öelda pöörlev ratas on ja veskid, kõik on, ehk siis sealt hakati see treimine, ma arvan, tuli, ma ei tea täpselt, jään vastuse võlgu, aga treimine, ma arvan, tuli puu käsitööndusega praktiliselt kohe korraga sisse nagu kõik muud tehnoloogiad ka, kui rääkida Eesti ala. Et see treimine on ikka väga vana ja lihtsalt treepingid on olnud erinevad, aga see ese panna nüüd kas siis ringiratas pöörlema või siis vahelduvalt, nii nagu on vibutreipingil, kus detail pöörleb kord ühtepidi seal 3-4 tiiru või teistpidi, et treimise tehnoloogia on natukene teistsugune. Meil on Eestis on ka väga hästi praktiseeriv meister, kes seda treib ja kes ka propageerib seda või käib ka teeb tööd, Märt Veljaste. Märt Veljaste. Märt Veljaste. Väljaste. Võtame teadmiseks, võib-olla me saame ka selle mehe kätte kunagi. Et see on väga vahva on vaadata seda ja ka proovida seda treimist. Aga näita veel midagi. Meil on siin tegelikult nii juttu kui ka asju, aga jutt praegu on... Just. No siis tööriistadest, primitiivsetest tööriistadest, no et eks see saag on ka loomulikult ikka mitu tuhat aastat vana või isegi rohkem, et eriti veel seal Aasia ja Egiptuses, et kui metalli juba suudeti töödelda ja õhukeseks ka, siis see saak tekkis kiiresti meie kanti, jõudis ta ikkagi väga-väga hilja, et siin on teada lugusid, kus kui 2 mehe saag jõudis metsa, siis vanad mehed, kes olid kogu aeg, või mitte vanad mehed, vaid nii-öelda vanemad mehed, kes olid siis harjunud kogu aeg kirvega raiuma, siis vaatasid sellele saele otsa, et ei, mina nendega ei oska. Selle tööriistaga ei oska küll teha ja võttis ja läks kirvega raius edasi. Olid ajad ja see ei olnud üldse hiljuti, et see väidetavalt on siin 19. sajandi lõpus, 20. sajandi alguseski veel mõned mehed mitte ei osanud saagida, vaid nad olid lihtsalt kirvega nii ära harjunud. Ja nad ei näinud, et miks ta peaks seda saagima, kui ta oskab palju paremini kirvest. Jah, see on see inimlik siuke asi, aga uskumatus. Nii kummaline. Meil on siin erinevaid saagisid, Jaapani saagisid ja nii edasi ja udupeened. Ta on Jaapanist pärit, on ju. Aga mis tal eripära on? Ta on hästi teistsugune. Ta näeb oma kujult teistsugune välja, aga see kuju on tõenäoliselt tingitud sellest, et Euroopa nii-öelda klassikaline Jaapani saagi või? Just. Ja, et Euroopa saag on siis see, kus kõik saagimine toimub lükkamise peal. Et ükskõik, mis kujuga on hammas, kas siis pikilõikuse, universaallõikuse, endast eemale. Et meil palju asju käib endast eemale. Isegi jaapanlased näiteks ei peitelda endast eemale, vaid rohkem nii-öelda. Enda poole. Ja peiteldamine võib-olla ei ole hea näide, aga höövel. Jah, seal on juba ohutustehnika, mis meil on hoopis teistsugune. Aga just höövel näiteks, et Jaapanis ja üldse Aasias käib hööveldamine kõik enda poole, meil käib eest eemal. Aga sae juurde et mis tal siis teistsuguseks teeb, ongi see, et saagimine toimub tõmbamise peale. See konkreetselt, mis sul käes on kaheteraline, tal on siis pikihammas ja ristihammas. Ja miks see varrus nii pikk on, võtan korra su käest ära, on siis see, et sa saad toetada siia nii-öelda käsivarre alla, just, et sa saad niimoodi teda toetada või siis ta on pigem nagu ka tasakaalustuseks selleks, nii nagu ka kirvevarrus on pikk. Aga vanasti oli see kindlasti puidust nendele, on ju? Bambusest, ja kuna see Jaapani hammas on läinud nii populaarseks, et kui ma 20 aastat tagasi esimest Jaapani saage käes hoid, siis meil Eestis ma ei näinud ühtegi nagu seda meil tuntud firmasid, ühtegi Jaapani hambaga. Nüüd on kõik Euroopa saed, kes vähegi peavad ennast saevalmistajateks, on vähemalt üks Jaapani saag on ka nende komplektis. Aga kus kohas see ennast nii hästi näitab, et see on nagu siuke... Ma arvan, et see tegelikult kõige vastus on tegelikult maitse küsimus, sest et kindlasti ma võiks rääkida palju, ma olen juba aastaid, ma ütlen 20 aastat tagasi ostsin esimese, et mulle meeldib Jaapani saag, ma armastan Jaapani saega saagida, aga samamoodi on kõike. Mul ongi põhiliselt tööriist. Kas sa saad väiksemad detaile? Ka suuri, päris palki ei ole saaginud, aga selline 50 lauda ei ole mingit probleem lõigata Jaapani saega ja väga mõnus on lõigata. Et see saag on... Nüüd Euroopa tapisaag.